Karbi Anglong angkang along prekjam ahavar along Karbi Sengkan Kimi katalon pon asonsi Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Tengkeralangso Resort along Chinthong Youth Development Committee lapen Tengkeralangso Resort Managing Committee atum pen ingdeng pho Karbi Sengkan Kimi mesen pen katalon pachun pon. Chinthong pen Longkiri Ingti, Karbi Longri Abirta. Hai lake chupiu chukarkle akhai ni aningkan pen vangsi pining anke ningkan thomkep apar mate ningkan phlikep angdeng an nangle tanglo. Itum kedamtang aningkanvang ason January 1 buku lake ilitum Karbi Asengkan Kimi lake le, lake universal calendar pu areng kelok alam pen hala pirthe adang along isivet ningkan kimi pu kehok pon a-calendar along abang lo hala itum. Sitame itum dak February mate Thangthang achiklo tarik 1 abang henlo ilitum Karbi akhai pen, itum akhai pen kehok pon aningkan kimi henlo. Lasi neli labangso pining lethot ningkan 2025 aning. Jirsong Thare Kiri Asanchom atum pen patirpi ponsi Langpher ahavar along ingdeng 12 Karbi Ningkan Kimi Rong Aje katalon. Adap pen ason ason kapathu kachepate ason dengponlo. Lapen kapathu asai amo tangdet pen aphi puthot nong-e kepajir asai pachun ponthulo. Ladet pen Karbi Ningkan Kimi Rong Aje lunkan amalin sitame Karlitang Sarsum Ronghang aphan chikimo amen pen Sar-et Terang arong asar arideng pen ingpu ponlo. Ahoklo, nelitum dak Richoi di Sar-et Terang arong along pining kalilo, aningkanvang kedamtang ningkan 13 pen nelitum labangso dak Jirsong Thare Kiri Terang ahin pen patirpi ponsi kaike sitame dak ilitum dak Richoi di Sar-et Terang arong along itum ningkan kimi, Karbi Ningkan Kimi talon ponlo. Lasi pini sitame ladak labangso ningkan kimi, Karbi Ningkan Kimi pachetong ponsi ilitum lunkan amalin dak pado ponlo. Labangso lunkan amalin pado pon along nelitum dak Richoi di Sar-et Terang arong along kadokave adontin dak kachirung cherek lapen ke dak Jirsong Thare Kiri Terang atum pen chepado ponsi talon pon. Lasi labangso Karbi Ningkan Kimi aningkan, aningkanvang sitame arong tin ta kaike ilitum tin neli pin pen emena jutang, emena alam thu thu me cheteng neli pin pen nelitum sitame ilitum ta khei barim khei kangkim pon khei bang chepaklang pen anuttin sitame ning arong aje pen kaike talon ponver nangji pusi neli ahin pen choningri. Lapen dak nelitum Sar-et Terang arong along sitame kaike ta ni talon pon bomji pusi nelitum ahin pen ningje itu. Langpher angkang along ko-anlo sir pini lapuson katalon pon? Pini Langpher angkang kaprek kaprek adim do seta neli ahin pen sitame moheta Jilangso along ta chetongdunlo, pada ta lunkan amalin kangpu chief guest aman pen nasi neli chetonglo. Hadak sitame hadak arat atum ta pining chot kali. Kedamtang ningkan 15 aphrang pensi halatum ta talon pon bomlo. Halaso katalon along sitame kaike alangtum rong isi chorek, chirung cherek pensi, averek rak rak asapso chirung cherek pensi, amena Karbi ajutang kachinghon pen ajoine si alanglitum ta ningkan kimi aphan pacheton pensi kaike ta ning arong aje pen alanglitum talon pon bom. So na thaksi Langpher along ta kaprek kaprek ahavar, kaprek kaprek arong along katalon pon do. Lapen ke Karbi Anglong adang ta pining an abang ke penan chethang pon bomlo pusi neli ahin pen pachini ke. Tangte sir, alanglitum aning keparong ponji aphan nangli ahin pen kopi ne kacherap chetudun lapuson ning hang ma sir? Ma cherap chetudun bomlo ma? Aning karong aparong ponji aphan ke lalo neli ahin pen ke ningkan kimi pu kalilo, sa la ilitum Karbi ajutang jubat lapen ke lam aki lapen ke khei pen kecherap lok along an ke kaike ta cherap chetudun bom. Non ningkan kimi ketalon along seta dak ta cherap chetudunlo, Jilangso seta cherap chetudunlo, kaprek kaprek adim ta neli ahin pen cherap chetudun bomlo. Lapen non ove kimi atum lahai hui asai keklem pon along abang ke neli cherap chetudun bomji lapen ning arong pik. Setame pini ahoklo, ilitum Karbi akhei aphan ili pini chengsi achiklo arni lo, lasi ningkan kimi labangso arni, ningkan kimi kadokave Karbi akhei do-an, Karbi Anglong arat lapen ke Karbi akhei kaprek kaprek adim kedo-an akhei pi akhei aphan sitame bangphutin aphan ta neli ahin pen lapen ke Karbi ningkan kimi ahirjume pajirlo, lapen ilitum kadokave sitame pining ningkan 2025 ningkan anuttin sitame itum Hemphu Mukrang Pi Rasinja ahirjume pen kadokave ta boche sonse pen chenglok keklem kedam along sitame phun me-et pen keklem kedam thei aphan neli ahin pen hirjume hang. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Upper Tarapung Dhirola Tokbi arong along Karbi Sengkan Kimi ajaimek aningkanvang ason thakthaksi pining lethot setame mesen pen Karbi Sengkan Kimi paman pon. Karbi atum sitame bang bang akhei ason emena Karbi ajutang mate Karbi sengkan kimi atok ano kedo a-Karbi atum sitame Karbi sengkan kimi Thangthang niphai 1 arnisi pamandun nangpo pusi Borwa Tokbi pen nangpachinipon. To, neli aphrangsi dak Jirora Tokbi arong agaonbura pini nelitum ningkan kimi kepalon. Lapen alanglitum non media atum pada alanglitum aphan suri suri nelitum first akardom piponlo. Akardom piponlo. Lasi pini nanglitum ladak pini la ningkan Karbi ni sengkan kimi kepalon along nanglitum don ko-an pensi nanglitum kepalon? Nelitum ladak Tokbi arong, Jirora Tokbi arong ke don 37 do, athe Christian, Hindu, lahai nelitum bhokto lahai avelo, athe rong isi pulote angkang si ave nisi, athe ningkan kimi pulo tangte, nelitum ke ladak Christian, Hindu bhokto avelo. Isivet pen isi chirung cherek pen, aningkanvang ta nelitum laso, aningkan kimi ke, kebor-idun pen pachunponbom la. Don pen ko-ansi chirung? Don pen nelitum ahok alam non adua abang ke, chun, Rongker 5 tarik apoisa sop pahin chomlo, lasi non adua abang ke don pen 200 apoisa ansi, nelitum la pachunponlo. Nangli pen kopine la ni sengkan kimi aputhak lam keningje rat aphan kachoroji mate kethanji ason do ma? Neli ahok lo, ningkan kimi rat dak nelitum kebi kethe aklim angphar, saru sarhang, klengdun klengsarpo, lapen mekar kesar, Chinthong asar, alanglitum aphan, nelitum aphan, lapen ove kimi atum, non inut banghini akethek ba ke a-leader atum aphan ta, alanglitum aphan suri suri neli, athe laso amei, laso ningkan kimi kepachunpon, alanglitum nangkebor-idun, neli kapingkhat chot kali, alanglitum klemkle pote laso aningkan kimi palondun thekthedetji apotsi, alanglitum ko-an ne kachepaduk, latum amek jangje ano jangje pen chepaduk nangpon alanglitum aphan chorolo. Accha, nanglitum la piningkan asengkan kimi kepalon ason athak pirthe adang pu kali sitame itum la Karbi Anglong, Karbi angkang an abang ke nanglitum ason athak kepaman-etji aphan nangli kopilo nangli laso achatai pen nangli kepaklangji ke? Neli kematha dam lapu-anlo, ilitum ahok alam lo neli inutvet ateng ba Karbi atum ariti niti pulote ningkan kimi binong abang ke ilitum February 1 tarik henlo. Lake ilitum palonvek nangji neli. La non nelitum ason paper media lason chipithek pulote halatum ta nelitum ason thak mathaponsi klemponpo pusi alanglitum ta all Karbi Anglong aphan ta neli kachiningri abang ke mathapon. Nangli men lapen nangli keklem arpu ba? Neli ke rong asar. Neli men Sunaren Tokbi, neli rong asar. Arong abang ke? Arong abang ke Jirora Tokbi arong. Upper Tarapung ma Lower Upper Tarapung. Upper Tarapung. To, choro-iklo nangli klardak pen rat athe chatai along paklang thek apot de. Itum ning arongpiklo pen. Nangli sini media aphan nang ta kadokave angton ta nangliphan chorolo. Lapen pini neli nanglitum aphan karju ke lahenlo. Nanglitum ladak Dhirola Tokbi as along animarli atum, nanglitum piningkan sengkan kimi pu kepalon pining chot ma ban kedamtang apor nanglitum palon? Palonbomlo nelitum ke. Oh, palonbom de. Kan bang ta lapusi rong si chirung cherek bor-iponsi. Nelitum kadokave ta bor-ilo. Mekar methur pen an ta nelitum chirung cherek ta nelitum ke la ningkan kimi ke ningkanvang ta palonponbomlo. Palonbomlo. Di nanglitum kachirung cherek abang ke koson ajatsi keklemponlo? Nelitum ke la kerangke atum, tangka poisa pensi kechirung chot ma? Poisa pen lok si kechirung nelitum ke. Lasi lahai akam an ta nelitum ningkanvang ta pachunponbomlo. Ante nangli ahin pen la Karbi Anglong arat aphan nangli pilo puji mane la nanglitum ke son kepaman along ason athak la Karbi Anglong arat ta lason klemvek nangji pu nangli klardak pen laso chatai along pen thanji ma? Nangli ahin pen. Oh, lason thakthak si la ilitum Karbi arat an Anglong an ke, kedo arat an ke lason thakthak le ningkan kimi palondun thekbom kosonte ansose choro parpiklo pulo neli ahin pen ta. Oh, nangli men abang ke? Neli men ke Lina Ingtipi. Oh, nangli abang ke ta la rong along ma arpu abang ke? Rong along ke arpu ke Basapi pulo. Oh, to, to. Chorolo, te la-an. Kedamtang Thangthang niphai 1 arni Korkanthi constituency angkang Kurna Singnar arong Rongker Aklam along aningkanvang ason thaksi pining lethot ta ingdeng throksi kechok lo charli a-osomar atum aphan karcho lapen ke 2025 apharman Karbi ningkan kimi talonpon. Khorsing Terang lapen ahem asor atum pen kasonsepon bongkrok akumlin KRAA akongchunbang Rupen Hanse arideng pensi ingpupon. Lapen donri sitame ingpuponthu. Oh, thandana bongkrok neli kasonse pon ke lake komane akerap ta ave nelitum la achor aru bisi nelitum ko-an ma ke nelitum ma kene keklem tang laso akhedat pensi nelitum labangso bongkrok ke kasonse. Labangso bongkrok neli kesonse ke ajat a-em ta kali, ajat akebang ta kali, mane Karbi pulotangte bongkrok ke ekarjong ateng. Bongkrok ke mahang kethek pen mo kithi anta laso angbong kabuche kasonse adam asar karkli kapcho pirthe anta ilitum along abangke Karbi akhei along ke bongchin bongkrok nangkok. Lasi neli labangso bongchin bongkrok keselam kali late isi itum Karbi akhei atum isi kithe abang ason ekarjong ason lasi neli la kado lahai mathasi neli labangso bongkrok abang ke neli keselam neli kiri dak. Tangte pini la ningkan kimi ajaimek asai along nelitum lasonse nangtalon bom vangbom pining anke ningkan throksi an plenglo. Lasi la ningkanvang ta nelitum lason lo kecheng cheng nelitum labangso kachingvai ta lahenlo nelitum kacharli asomar aphan kosonsi aning rungponji ma. Lasi kecheng aningkan ta nelitum lason lo la matric pass asomar mane angdeng angdeng ke-un asomar atum aphansi nelitum karcholo, pining lethot ta lason lo. Lapen ningkan isi nelitum dhorom chipupe pin pen ladak eklaivet elongvet achatai along nelitum adapprang ke nelitum marathon race thonok ke karsi pulo la bidet pen ke osomar aphan kepathu lahai dolo. Lapen anpar ke ako ilitum kepathu chot ta kali, itum cultural mate itum ajutang ta dokokpo, itum jutang ta asat pet ta charli ponji pu la nimso koson? Lengpum sokchon la anchot ta kali itum non modern la aning hang pen sarpimar atum kekan, okorang atum kekan lahai hai ta biponji nive. Lasi nelitum lasonsi mane rong isi nelitum ning isi ching, ning isi ingthin isi nelitum lason akado kita matha lason angdi isi pet ajoine si pini nelitum la-an apor nelitum nangketalon unlo. Lasi neli ahin pen la-an lo birta ke kardom. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Ove Chingri Sport Club atum pen chepatirpi ponsi kedamtang Thangthang niphai isi arni Bortholso pathu aklam along ingdeng pho Karbi Sengkan Kimi katalon pon. Bangso Karbi Sengkan Kimi katalon pon along adap porphai throksi apor pen Ove Chingri Sport Club alama ingthur pon pensi pangcheng ponlo. Laso aphi Bortholso arong adangpi along man kedo karlitang atum aphan chikimo pon. Laso aphi klimsomar, okorjang sarpimar, sarmar lapen risomar atum aphan kaprek kaprek kachepate ajaimek paman pon. Labangso det pen aphi rat ameipi paman pon. Rat ameipi along kadokave Bortholso arong arlo kethe keding kedo-an atum aphan lapen kedamtang asengkan kep asatlang, krehini asatlang ke-undun lapen kaprek kaprek atum aphan karcho ajaimek padopon. Laso along kosonsi rong rup lapen ke non ephrang kosonsi ove kimi atum aphan kecharli pen kedanglok kaprek kaprek along kepaphrangdun thekjima alam chethan chimum ponsi labangso ajaimek mesen pen pachun pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Laso asai kedeng pon abangke ove kimi atum aphan kosonsi kapaphrang ponjima, koson angdeng pen keklemsi Karbi akhei riso ejang atum kosonsi kachingthur ponjima, kosonsi emenang ajutang ajubat, kosonsi kachirim kachibi pen kosonsi kangthur ponjima emethang akhei. Halabangso kamatha pen, matha pon ajoine si nelitum lahai angdeng abangke kebi pon pulo. Mo Borthoiso Sorkari Gaonbura. Pini ladak Borthoiso Ove Chingri Club atum pini pen aningkan pho kepleng. Mane Thangthang tarik isi ningkan kimi katalon pon. Pini aphansi aluhi sarpo ahisap pen neliphan nanghanglo. Lasi neli laso aluhi sarpo pen nangchetongdunlo. Lapen neli pen Therara, Longri Bur Semen, lapen ke Longri Mutiar, lapen dak neli area angbong, sarbang krepho angbong pen bang nerkep ahisap chetong. Chini atum chingvailo, atum klem korlo melo. Mo aphi sita, lason, mane ali racham, riso ejang atum aphan alon bilon kipidun ke itum arleng asar atum lo. Lasi mo ephrang ke bang-i aphan seta lapuson alir acham kipidunpet nang pu. Itum Pipong Rumar so ini pakhai jama chingthang rarap akorte, ser akorte pen itum chingvaiji. Pini laso program along, mate laso aningkan kimi along nelitum nangchetongdunlo. Lasi pini laso aningkan kimi katalon pon along nelitum ingsamjin pensi, mesen pensi laso program abang pichun ponlo. Lasi mo ephrang ke bang-i aphan seta risomar okorjang atum along seta eman esan kedo atum, okor borong bora det kali, longri amutya ba rong asar ba longri abur kemen atum an seta cherap chetudunsi puthot lason alir acham pidun pen pichundun nang pusi nelitum pini laso aprogram along cheparai. Mane neli abang sorkari gaonbura prai atum ser akorte mutya do, lapen achom asar do, longri abur kemen do. Lasi la risomar atum kap keklem ponji ba kacharliji aphuthak abangke itum ke arleng asar atum abangke buji suri. Lapen keklem kedam jakong kedo ke non ubi kimi riso nimso atumsi jakong kedo. Lasi riso nimso atum ta arleng asar alam arju nangpo. Lapen arleng asar atum ta riso nimso atum pen arju nangpo. Mane bidi lapen ke jakong ke chepaseroi, chepachoi seroi re pulo tangte pirthe ke rong mate longri pu seta klarkledet. Lasi chepachoi seroi nangji budhi lapen ke kam. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Rongjangphong Sensalu Pathu Aklam along KSA Chinthong Head Branch atum pen patirpi ponsi ingdeng pho Karbi ningkan kimi katalon pon. Adap porphai throksi apor malom pen KSA Chinthong Head Branch amaiphu Khorsing Rongpi ahin pen jalin ponsi KSA song alama pangjar pon. Puthot porphai throksi ra chitim apor malom KSA Chinthong Head Branch akongchunbang ahin pen jalin ponsi KSA klembarim atum aphan kachikimo asai deng ponsi Chinthong Lindok, Chinthong Rong Arak, Borpator atum pen chenglok rong arat atum cherap chetudunsi mesen pen pachun pon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Nangji aphan mesen aphan hirjume hangpikanglo alanglitum. Si nelitum amodak meeting along do sitame, heno kali athema guest sitame bang water resource along dei si nang bang alangli tame dak kusuman a kosonsi nelitum khei kachingthurji ma, halaso operation nangthankanglo, business klem nangji lapen ako agriculture along kam klem nangji. Tema, itum along longle phelang ma do tema, seta wastage asonsi, longle jo asonsi bilun ma do. Halahai kosonsi resource abang lawan hei ma, halahai abang klem nangji ma ya. Si pen an chingki san halahai abang. Si gof lo, lapen ning thelo, labangso ningkan kimi pen abang ilitum Karbi akhei tame kachelar pon dopo. Ning thelo, lapen kapaphrang un-e, bang bang akhei ason ilitum akhei ta paphrang unpo pusi ilitum tame ning thelo. Lasi Chinthong arat tame papiphelo, aphrang ke. Lapen la kosonsi khei kachingthurji ma along mang mungsi kajara atum tame arjapo pusi ning thelo lapen karman hirjume tame alangtum damthe. Hidipi Longbui Timung arong kechengsi Karbi Sengkan Kimi mesen pen katalon lapen jaimek ateng pen adap porphai nerkep malom pen chikimo ponsi ason ason kapathu parongro paman ponlo. Sonsi kachepate ason hambi kapathu, Rongpharpi Rongbe kekat, kengdongdang kekat, sonsuri kachivung, nujok karlu pen chenglok kaprek kaprek kachepate ason paman ponlo. Lapen rong pho arat atum chingrumpetsi ajo lunkan amalin tame paman ponsi mesen pen pachun pon. Tem do, bathili ke-ap pen nanglok, kekat kachibai, kengdongdang kedong, lapen ke pini la bathali ke-ap, lapen angsong itun kevo, kokdong pen chek along keparlu, pas komatsi karlu kepabadam krak thengma, lalo pulote halaso avo abangke alang kebat krak abangsi avo abang chipon nangpo. Lapen hambi kepathu logote hambi pathu ta do. Sonsuri kachisan, jo, lahai thu, music chair hu ta do. Lasi penang na item do, osomar nang pen moningve abang isi, isi klimsomar ka do lapen moningve abang isi lunkan amalin pu do-ikji. Lasi lunkan amalin pen abangke lake man kap madu pati dunglo. Pini kaprek kaprek akekan pen sitame. Lalo. Nangtum Nelitum ke pining kecheng lang, kami aningkanvang lason thaksi bang nangrapbom, arnam kirdumje longbom pute nelitum ketalon. GB, akhai ketok keparlo GB, SGB, lapen prekjam prekjam rong mekar rong asar atum dak nangchetonglosi bangso cheroktok amei mate rat ameipi along ardi nangpidun rinti lo. Si mathadamlo pute ning charong meme je nelitum mathalo je ladak abangke kechengsi lang apotsi monit avedetji bon pu mathaviklo. Setame aphi abangke arnam akanghon kajingso pen bangso kechengsi aphong lang setame ladak monit kachetovar mu je lapu-an ke-ong ladak bang pharo thom ba bang pharo phli an abangke kebi kethe pangrumpet pen ladak chetongponlo. Lapen patudap menarlo, kalilo adap kepaman pon jai mek marathon race setame nelitum avebom, inut ta kat ba avebom pusi matha. Mo setame je ako pini thenglo amatsi pu monit vangbom vangbom amatsi aphi ke ha Hanjanglangso pen ha Diphu pen puta aphi ke dothu-olo amatsi chelang mepik hanjanglo. Lapen drawing competition setame dak bang thomkep sosechet ladak participate dunlo. Lapen ladak arong ba oke hai ketok area parlo an ladak kaprek kaprek prekjam prekjam kepathu setame ladak pathu ponlonglo lapen nong-e setame chepajirpi ponlo. Okhai ketok keparlo ke rong ko-an bomlo ladak? Okhai ketok keparlo ke dak rong pho bak si doji. Okhai ketok area nelitum dak rong throksi do, rong throksi arong amen labangke aphrangsi abangke dak lo. Nelitum dak non pining Karbi ningkan kimi ketalon adim lo, Boboram Timung, lapen thu vangthupo Segari Kathar, lapen Rongpi Rongthom, lapen Monsing Ingti, lapen Ram Terang, lapen dak Pijo Ingti, lapen Langtuk Tisso. Labangke la okhai ketok keparlo area anlo. Lasi la chingrumpet pensi nelitum labangso Karbi ningkan kimi mate first winter dance and singing competition lapen kepathu paronglo setame nelitum pathirpi ponlo.